Hnub no los tab laj na, los tab laj los yuav khoom lawm os. Khoom mas ntau tiag tiag. Saib ntaub pes xawm khaub ncaws na. Ntaub khaub seeb mas zoo nkauj tiag tiag, ntaub khaub seeb coj pes xawm khaub ncaws mas zoo nkauj heev. Hnub no los yuav hlaws na, yuav hlaws pais de khaub ncaws, hlaws mas ntau tiag tiag li na. Seb nej puas nyiam thiab os. Yog nej nyiam ces hais kuv yuav rau nej los laib na. Ho kuv ces kuv los yuav pais de khaub ncaws xwb os. Ntau tiag tiag thiab zoo nkauj tiag tiag na. Cov no los muaj tib si. Kuv yuav ces kuv los yuav tib co zoo zoo nkauj xwb na. Zoo nkauj. Tib co tshiab tshiab xwb os, kuv los yuav cov tshiab tshiab zoo zoo nkauj ci ci, coj mus de khaub ncaws, khaub ncaws thiaj zoo nkauj na. Cov no thiab os, tib co zoo zoo nkauj ci ci heev xwb na. Ci ci heev xwb os, kuv los yuav cov ci ci no coj pais de khaub ncaws xwb na. De khaub ncaws mas khaub ncaws zoo nkauj heev li os. Cov no thiab, kuv yuav cov zoo no thiab os. Leej twg nyiam ces hais na. Kuv xaiv tib co zoo zoo nkauj no coj mus de khaub ncaws xwb, kuv de tau kuv cov khaub ncaws no ces kuv mam li ho muab tso rau nej saib me ntsis thiab na, hais tias kuv de laib zoo nkauj npaum li cas no thiab os. Cov no na, zoo nkauj tiag tiag li os. Cov no ces yog cov coj mus de khaub ncaws Hmoob Suav na. Ntau tiag tiag li os. Nej saib saib nej ho puas nyiam yam twg na, nej ho nyiam cov hlaws zoo cas no los nej ho xa xa qauv rau kuv ces kuv ho pab yuav rau nej thiab na. Cov no yog cov dawb dawb ci ci zoo zoo nkauj thiab. Tib co hlaws ci ci zoo zoo nkauj heev xwb os. Hlaws mas ntau tshaj plaws li na, hlaws na. Kuv ces los yuav laib ntau li ntau xwb os, tag nyiaj ntau li ntau xwb na, kuv los yuav khoom ib zaug na. Hlaws ces ntau tiag tiag li os. Kuv los yuav tes hnab mus ua hnab rau nej thiab na, leej twg nyiam lub twg ces hais os. Kuv los ua cov, kuv tuaj yuav cov tes hnab na. Cov tes hnab zoo nkauj no coj mus ua cov hnab kab paus zoo nkauj yam no. Zoo nkauj tshaj plaws cov hnab no na.